teman-teman? Well, hari ini kita akan lanjutkan ke listening bagian kedua, ya, listening comprehension, yang mana nanti kita latihan kemudian kita bahas. Dan di listening kemarin kita sudah jelaskan kalau teman-teman nanti di listening ada 3 bagian, ya. Jadi dari 50 soal itu dibagi menjadi 3 bagian. Ada part A, part B, sama part C, ya teman-teman. Part A yang kemarin kita sudah pelajari namanya short conversations, percakapan pendek. Part B yang hari ini akan kita pelajari nanti namanya long conversations, percakapan panjang, ya teman-teman. Dan besok kita akan belajar mengenai long talks untuk part ketiga atau monolog, ya. Dan kemarin untuk part A itu paling banyak soalnya. Jadi dari 50 soal listening dia ada 30 soal, ya teman-teman. Jadi nomor 1 sampai nomor 30 itu adalah part A yang kemarin kita pelajari. Tips dari saya, teman-teman konsentrasi, fokus pada pembicara yang kedua, walaupun jangan juga ketinggalan dengan pembicara pertama ya, teman-teman, karena biasanya si pembicara kedua itu jawabnya menggunakan perumpamaan atau idiom. Seperti itu. Jadi kita harus melihat konteks atau menghubungkan dengan yang dikatakan sama si A. Kemudian hati-hati dengan pengecoh yang ada di pilihan ganda. Kadang satu kata atau dua kata yang kita dengar di audio itu ditulis lagi di pilihan ganda. Tapi biasanya kata-kata yang ditulis lagi itu malah di kalimat tersebut udah beda artinya atau konteksnya sudah lain. Jadi nanti malah merubah arti. Jadi bukan itu malahan jawabannya. Malah biasanya jawabannya menggunakan kata-kata lain tapi idenya sama atau artinya sama, ya teman-teman. Kemudian di part kedua namanya long conversations atau percakapan panjang. Jadi tetap ya teman-teman nanti ada 2 orang, ada si A dan si B. Nanti si A ngomong apa, si B menjawab, dijawab lagi sama si A, dijawab lagi sama si B, dijawab lagi sama si C sampai AB ya maksud saya teman-teman. Jadi si A ngomong, si B menjawab, dijawab A lagi, dijawab B lagi seperti itu. Jadi tetap ada 2 orang cewek cowok. Oke. Kemudian nanti satu audio atau satu percakapan itu diikuti sekitar 3 sampai 5 pertanyaan. Oke, teman-teman. Jadi ingatan sebenarnya bukan ingatan sih. Kalau teman-teman bisa memahami arah percakapannya, teman-teman pasti ingat dari pertanyaan apa, nanti jawabannya apa. Seperti itu. Dan untuk part B ini soalnya di listening paling sedikit, teman-teman. Jadi dari 50 soal, dia hanya ada sekitar 8 atau 9 soal. Jadi nomor 31 sampai 38. Oke, dan tips dari saya, teman-teman sambil mendengarkan, misalkan teman-teman kurang sering mendengarkan dalam bahasa Inggris, sambil mendengarkan pejamkan mata, maksudnya biar konsentrasi, biar nggak kemana-mana penglihatannya ya, konsentrasinya biar fokus ke audio. Oke, nah nanti sambil kita mendengarkan, sambil menggrupkan atau mengelompokkan informasi yang dibicarakan sama si A dan si B. Misalkan mengenai suatu topik, si A itu setuju, si B tidak setuju. Nah, nanti teman-teman cek tidak setujunya kenapa, setujunya kenapa. Atau jika 2 orang ini hanya tanya jawab, itu malah lebih gampang, teman-teman. Jadi teman-teman fokus saja pada yang menjawab. Seperti itu, yang menjelaskan saja. Karena pertanyaannya nanti biasanya di soal akan diulang lagi. Jadi nggak perlu mendengarkan yang pertanyaannya kalau misalkan percakapannya itu berupa tanya jawab ya. Tapi kalau misalkan debat, nah itu teman-teman harus kelompokkan idenya. A itu bagaimana, B itu bagaimana. Seperti itu. Nah, sebelum kita ke latihan, mungkin ada yang ingin ditanyakan dulu, silakan teman-teman. Nggak ada ya? Kalau nggak ada, saya mau cek sound dulu. Now we will begin part B with the first conversation. Apakah keluar, teman-teman, suaranya, audionya? Keluar. Keluar ya, baik. Keluar. Kak. Oke, jadi gini, nanti teman-teman jawabnya ketika 4 soal sudah terjawab dikirim ke chat ya. Kalau belum 4 jangan dikirim dulu. Oke. Dan masih ingat waktunya teman-teman mengerjakan hanya 12 detik, nanti otomatis akan lanjut ke soal berikutnya. Tapi dicoba dulu, jangan tegang, jangan takut salah, kita belajar ya, teman-teman. Silahkan dicoba dulu. Now we will begin part B with the first conversation. Questions 31 through 34. Listen as a man and woman discuss a haircut. Hi, Bob. Your hair looks nice. It's a bit shorter than usual, isn't it? A bit shorter? I don't think so. It's a lot shorter. When I look in the mirror, I don't even know who's looking back at me. So you got your hair cut,
but you didn't get the haircut that you wanted. This is not even close to the haircut that I wanted. I asked to have my hair trimmed just a little bit, and the hairstylist really went to town. When I looked down at the floor, there were piles of hair, my hair, on the floor. I couldn't believe it. Well, what did you say to the hairstylist? What could I say? The hair was already cut off. I couldn't exactly say, please put it back on, although that's exactly what I did want to say. Well, at least your hair'll grow back soon. That's what everyone is saying to me. It'll grow back, it'll grow back. But it won't grow fast enough to make me happy. Maybe after you get used to it, you'll like it a bit more. Number 31. What seems to be true about Bob's haircut? Number 32. How does Bob seem to feel about his haircut? Number 33. What did Bob see on the floor? Number 34. What do people keep saying to Bob? Oke, silahkan yang sudah nemu jawaban boleh dikirim di chat ya, kemudian kita bahas bersama, teman-teman. Nah, ada jawaban A, B, D, C, ada juga A, C, D, C. Oke, ada A, C, D, C, A, C, D, C, A, D, D, C. Oke, mari kita cek bersama ya, teman-teman. Oke, ada ADCC juga. Mari kita cek bersama. Kita dengarkan kembali audionya tadi dengan skripnya supaya nanti gampang untuk membahasnya ya. Hi, Bob. bit- Your hair looks nice. It's a bit shorter than usual, isn't it? A bit shorter? I don't think so. It's a lot shorter. When I look in the mirror, I don't even know who's looking back at me. So you got your hair cut, but you didn't get the haircut that you wanted. This is not even close to the haircut that I wanted. I asked to have my hair trimmed just a little bit, and the hairstylist really went to town. When I looked down at the floor, there were piles of hair, my hair, on the floor. I couldn't believe it. Well, what did you say to the hairstylist? What could I say? The hair was already cut off. I couldn't exactly say, please put it back on, although that's exactly what I did want to say. Well, at least your hair'll grow back soon. That's what everyone is saying to me. It'll grow back, it'll grow back. But it won't grow fast enough to make me happy. Maybe after you get used to it, you'll like it a bit more. Oke, itu tadi ya ceritanya, teman-teman. Oke, nanti kita bahas ya. Jadi ada pertanyaan. Baik, kita artikan bareng-bareng, teman-teman. Di situ nomor 1 yang cewek dia nyapa Bob. Hi Bob, your hair looks nice. It's a bit shorter than usual, isn't it? Halo Bob, rambutmu kelihatan bagus. Itu kayaknya agak pendekan dibanding biasanya ya. Kemudian si Bob menjawab, a bit shorter? I don't think so. It's a lot shorter. When I looked in the mirror, I don't even know who's looking back at me. Agak pendek kan? Aku rasa tidak demikian. Ini tuh jauh lebih pendek. Ketika aku melihat ke cermin, aku bahkan tidak mengenali siapa yang melihat balik ke arahku. Kemudian si cewek bilang, so you get your haircut, but you didn't get the haircut that you wanted. Jadi kamu menyuruh rambutmu dicukur, tapi kamu tidak mendapatkan potongan rambut yang kamu inginkan. Kemudian si cowok dia menjawab, this is not even close to the haircut that I wanted. I asked to have my hair trimmed just a little bit, and the hairstylist really went to town. When I looked down at the floor, there were piles of hair, my hair, on the floor. I couldn't believe it.
Nah, itu kalau diartikan, ini tuh bahkan tidak mendekati potongan rambut yang aku inginkan. Aku meminta supaya rambutku dipangkas hanya sedikit saja, dikurangi sedikit saja. Dan hairstylist-nya, nah really went to town. Went to town itu di sini idiom ya, teman-teman. Ini nggak bisa diartikan pergi ke kota, nggak nyambung. Went to town itu artinya sama kayak misalnya ada orang yang mohon maaf ODGJ atau orang gila ya, teman-teman. Nah, ketika dia dilepas ke kota dia kayak menggila seperti itu. Jadi really went to town itu kayak apa ya, terlalu excited sampai dia lepas kendali kayak gitu. Jadi kayak lepas kontrol seperti itu. Nah, jadi maksudnya di sini dan hairstylist-nya benar-benar menggila. Ketika aku melihat ke bawah ke arah lantai, ada banyak sekali tumpukan rambut. Rambutku di lantai. Aku tidak bisa percaya itu. Kemudian si cewek bertanya, "Well, what did you say to the hairstylist?" Kemudian apa yang kamu katakan ke hairstylist-nya? Kemudian si cowok menjawab, "What can I say? The hair was already cut off. I couldn't exactly say, please put it back on, although that's exactly what I did want to say." Apalagi yang bisa saya katakan? Rambutnya sudah dicukur, sudah terpotong. Aku nggak bisa ngomong, tolong kembalikan lagi itu rambutnya. Meskipun sebenarnya itu yang pengen saya ingin katakan. Kemudian si cewek bilang, "Well, at least your hair grow back soon." Setidaknya rambutmu bakalan tumbuh lagi kok dengan cepat nanti. Kemudian si Bob menjawab, "That's what everyone is saying to me. It will grow back, but it won't grow fast enough to make me happy." Jadi itu yang orang-orang terus-menerus katakan padaku. Itu bakalan tumbuh lagi, itu bakalan tumbuh lagi. Namun rambutku tidak akan tumbuh cukup cepat untuk membuatku senang. Kemudian si cewek bilang, "Maybe after you get used to it, you like it a bit more." Get used to itu artinya terbiasa ya, teman-teman. Jadi mungkin setelah kamu terbiasa dengan rambut barumu, kamu akan lebih menyukainya sedikit. Nah, kita cek number 31. Number 31. What seems to be true about Bob's haircut? Oke, what seems to be true about Bob's haircut? Apa yang kelihatan benar mengenai potongan rambutnya Bob di bawah ini? Yang alpha, the haircut is unusually short. Potongan rambutnya Bob itu sangatlah pendek. Nah, ketemu ya, jawabannya adalah yang alpha yang benar. Karena tadi si cewek bilang, your hair is a bit shorter than usual, isn't it? Rambutmu kelihatan agak pendek daripada biasanya ya. Kemudian si Bob bilang, a bit shorter? I don't think so. It's a lot shorter. Agak pendek kan? Aku rasa nggak demikian. Ini tuh jauh lebih pendek daripada biasanya. Maksudnya sangat pendek ya. Berarti jawabannya alpha. Kalau yang bravo, this is Bob's first haircut. Ini adalah potongan rambut Bob yang pertama kali. Tidak ada keterangan itu tadi potongan rambut yang keberapa ya. Berarti tidak ya bisa unusual itu bisa diartikan tidak biasanya. Unusually juga bisa diartikan tidak biasa atau sangat, nggak umum seperti itu, teman-teman. Oke. Kalau saya lebih enak artikan unusually itu sangat, teman-teman. Tidak biasanya itu misalkan unusually bad itu sangat buruk, nggak biasa buruk, nggak buruknya itu nggak biasa, nggak umum seperti itu maksudnya ya sangat buruk. Misalnya ya teman-teman, kalau unusually short berarti pendeknya itu nggak umum, nggak biasa seperti itu teman-teman. Oke lanjut lagi. Kemudian ya kalau yang Charlie, Bob doesn't know who gave him the haircut. Bob tidak tahu siapa yang memberinya potongan rambut. Tiba-tiba rambutnya jadi pendek. Bukan ya, jelas-jelas dia tadi sengaja pergi ke tukang cukur. Tapi dia nggak mendapatkan potongan rambut yang dia inginkan. Berarti Charlie bukan, nggak nyambung. Kalau yang Delta, after the haircut, Bob's hair still touches the floor. Setelah potong rambut, rambutnya Bob masih menyentuh tanah. Maksudnya sangat panjang banget, teman-teman. Bukan ya, karena dia bilang rambutnya sangatlah pendek. Jadi kayak jauh lebih pendek daripada biasanya. Berarti yang delta bukan, berarti fix jawabannya adalah yang alfa. Apalagi tadi ada beberapa kali yang diucap-ucapkan atau Bob itu kesalnya memang karena rambutnya itu pendek. Dan A, B, C, D yang ada kata pendek itu adalah yang alfa. Ya teman-teman. Nah untuk part B ini teman-teman nggak perlu khawatir karena biasanya yang teman-teman dengar itu bisa jadi jawaban juga. Seperti itu. Itu nomor 31 ya, jawabannya alfa. Number 32. Number 32. How does Bob seem to feel about his haircut? Okay, how does Bob seem to feel about his haircut? Apa yang Bob rasakan mengenai
rambutnya yang baru itu. Nah, dia tadi kesal ya, teman-teman. Jadi dia pengen rambutnya dibalikin lagi, tapi nggak bisa karena nggak mungkin seperti itu. Kita cek ABCD yang bilang Bob nggak suka atau Bob sangat kesal. Yang alpha, it is just what he wanted. Potongan rambutnya itu tepat seperti yang dia inginkan. Bukan ya, karena dia nggak pengen rambut yang terlalu pendek. Alpha bukan. Kalau yang Bravo, he enjoys having the latest style. Dia suka atau dia menikmati dengan potongan gaya rambutnya terbaru itu. Bukan, karena dia tadi nggak menikmati, dia komplain terus ya teman-teman, grundel dia tadi. Berarti Bravo bukan. Kalau yang Charlie, he dislikes it immensely. Dia sangat tidak menyukainya. Nah, ketemu jawabannya adalah yang Charlie. Oke, kalau yang Delta, he thinks it will be cool in the summer. Bob merasa rambutnya itu bakalan keren di musim panas. Bukan ya, karena tidak ada Bob menerima rambutnya yang baru itu, teman-teman. Dia kayak menolak seperti itu. Berarti jawabannya yang Charlie. Next, number 33. Number 33. What did Bob see on the floor? Immensely itu artinya dengan sangat, sama kayak very much atau so much, teman-teman. Immense itu artinya besar, immensely sama kayak greatly itu artinya sangat, ya intinya sangat gitu, sangat besar itu atau sangat banyak seperti itu. Oke. Kemudian what did Bob see on the floor? Apa yang Bob lihat di lantai? Nah, dia tadi bilang, when I look down at the floor, I see piles of hair. My hair on the floor, I couldn't believe it. Sorry, ya kurang lebih seperti itu ya teman-teman. Jadi dia bilang kalau pas aku melihat ke arah bawah, ke lantai, ada banyak sekali tumpukan rambutku di lantai. Aku nggak bisa percaya itu, seperti itu. Kita cek ABCD yang jawabannya rambutnya ya. Yang alpha broken mirror, kaca pecah, bukan. Yang Bravo the hairstylist, yang motong rambut ngapain di lantai, nggak ada ya teman-teman. Kalau yang Charlie the scissors used to cut his hair, gunting yang dipakai untuk menggunting rambutnya. Bukan juga, karena dia tidak melihat gunting di bawah, dia lihatnya tumpukan rambut. Berarti jawabannya Delta, piles of his hair, tumpukan-tumpukan rambutnya. Nah, jawabannya Delta. Lanjut teman-teman, number 34. Number 34. What do people keep saying to Bob? Oke, what do people keep saying to Bob? Apa yang orang-orang terus-menerus katakan pada Bob? Nah, tadi Bob bilang, that's what everyone is saying to me. It will grow back, but it won't grow fast enough to make me happy. Jadi, itu yang orang-orang terus-menerus katakan padaku. Rambutku bakalan tumbuh lagi, rambutku bakalan tumbuh lagi. Nah, berarti ya yang ditanyakan orang-orang ke Bob ya, rambutnya bakalan tumbuh lagi ya. Kita cek, yang Alpha, you should become a hairstylist. Kamu sebaiknya menjadi seorang hairstylist. Bukan ya teman-teman, karena nggak ada keterangan orang-orang bilang itu ke Bob. Kalau yang Bravo, please put it back on. Tolong kembalikan lagi rambutku. Nah, ini tadi yang ngomong adalah si Bob. Bukan yang ngomong ya, tapi dia pengen ngomong itu ke yang hairstylistnya, tapi nggak bisa, udah terlanjur dipotong. Oke. Pertanyaannya tadi yang dikatakan orang-orang ke Bob. Oke. Kemudian berarti Bravo bukan ya. Kalau yang Charlie, it will grow back. Itu bakalan tumbuh lagi. Nah, ketemu jawabannya adalah yang Charlie ya. Nah, kurang lebih itu tadi teman-teman. Kemudian ada yang tanya, kadang masih sulit ketika mendengar pengucapan couldn't, can't, hear. Kadang terdengar seperti could dan can't, hear tanpa, oke, mungkin bedanya seperti ini teman-teman. Kalau could not sama cannot, kalau disingkat itu setelah could, setelah can, itu pasti ada berhenti sebentar. Can't, terus lanjut lagi. Couldn't, jadi couldn't, jadi seperti itu. Jadi, atau mari kita dengarkan lagi ya yang bagian couldn't tadi, teman-teman. Sebentar, couldn't tadi. Sebentar, nah ini. Nah, kita dengarkan lagi. Nah, teman-teman juga gini, nanti kalau misalkan untuk latihan, biar terekam di otak kita, oh orang Inggris itu ngomong kata ini begini. Nah, itu teman-teman tirukan. Ya, jadi sambil ditirukan, biar terekam di di otak kita seperti itu. Mari kita dengarkan dulu. What could I say? The hair was already cut off. I couldn't exactly say, please put it back on, although that's exactly what I did want to say. What could I say? The hair was already cut off. I couldn't exactly say. Sebenarnya menurut saya ya teman-teman, ini jelas banget. Ada kun, ada n-nya. Kalau could aja kan nggak ada n-nya teman-teman. Tapi tadi kayak ada n-nya, kayak
apa ya, kayak dia nafas terus ditahan seperti itu, couldn't seperti itu. Nah, itu udah could not seperti itu. Nah, itu teman-teman boleh tirukan, couldn't gitu. Nanti lama-lama ketika teman-teman mendengarkan tanpa memikirkan pun ketika terbesit suara itu teman-teman udah tahu arahnya ya yang itu yang pernah saya ucapkan itu, couldn't seperti itu. Can't juga sama, nanti can't itu ada berhenti sedikit teman-teman ya. Dan kadang kedengaran agak aneh kalau can sama can't itu ada kayak beda gitu. Tapi teman-teman nanti misalkan menemukan can, sebentar di sini nggak ada ya teman-teman. Kalau menemukan can, teman-teman akan What could I say? Well, at The least hair you was akan tahu bedanya seperti itu. Oke. Sebentar. Number Mungkin ada pertanyaan lain dulu, silakan teman-teman. Nah, untuk teman-teman yang merasa nggak biasa mendengarkan dalam bahasa Inggris, nah saran saya yang sama seperti biasa, latihan ya teman-teman. Jadi dihajar pakai latihan supaya telinga kita terbiasa. Terutama bahasa Inggris itu nggak enaknya tulisan sama bacanya itu kadang beda. Ada yang tulisannya sama, bacanya beda. Contohnya verb 1 dari membaca, yaitu read. Verb 2-nya tulisannya juga sama, teman-teman, tapi bacanya beda. Bacanya adalah red, sama kayak warna merah. Seperti itu. Nah, ada juga yang tulisannya beda, bacanya sama. Contohnya adalah mendengarkan dengan di sini. Itu hear, dua-duanya hear, teman-teman. Jadi, nah itu nanti teman-teman akan tahu ketika mendengarkan, tapi jangan terlalu memikirkan ya, teman-teman. Karena mendengarkan itu, kalau kita terlalu memikirkan dan stuck di kata itu, kalian akan ketinggalan sisa pembicaraannya. Ya, jadi ikuti konteks aja. Nanti pasti ketemu kok, teman-teman. Maksudnya dari memahami, oh dari si A bilang gini, pasti si B maksudnya gini. Apalagi dari nada itu bisa dibaca. Seperti itu. Kalau nggak ada pertanyaan, kita coba lagi ya ke ronde 2. Seperti biasa, teman-teman coba, jangan takut salah. Intinya dialami dulu karena ini skill. Keterampilan. Maka teman-teman harus terampil. Dicoba dulu, silahkan teman-teman. questions 35 through 38. Listen to a conversation about a man's great-grandmother. I talked to my great-grandmother on the phone this morning. Your great-grandmother? Do you talk with her often? I try to call her at least once a week. She's a really wonderful woman, and she's over 85 years old. I enjoy talking to her because she's so understanding and because she gives me good advice. What advice did she have for you today? She told me to be careful because a big storm is coming. She said that a big storm is coming? Is she a weather forecaster? Not exactly. She says that she can feel it in her bones when a storm is coming. I know it sounds funny, but when she feels it in her bones that a storm is coming, she's usually right. That's not actually so funny. When people get older, the tissue around their joints can become stiff and swollen. Just before a storm, the air pressure often drops, and this drop in air pressure can cause additional pressure and pain in swollen joints. So when your great-grandmother tells you she thinks a storm is coming, she probably has some aching in her joints from the decreasing air pressure. Then I had better pay more attention to my great-grandmother's weather forecasts. Number 35. How often does the man usually talk to his great-grandmother? Number 36. What did the man's great-grandmother tell him on the phone this morning? Number 37. Where does the man's great-grandmother say that she feels a storm coming? Number 38. What will the man probably do in the future?
Oke, yang sudah nemu jawaban boleh dikirim di chat, teman-teman. Sedapatnya dulu, salah nggak apa-apa, nanti kita bahas, silahkan. Oke, ada jawaban BBAC, ada BBCC, BBAD, BBAD, BBCB, BCAD, kemudian BC, dan yang dua belum, nggak apa-apa. BBAC, BB, yang satu belum, terus D. Oke, anyways, let's do it together. Oke, kita lakukan bersama, teman-teman. I talked to my great grandmother on the phone this morning. Your great grandmother? Do you talk with her often? I try to call her at least once a week. She's a really wonderful woman, and she's over 85 years old. I enjoy talking to her because she's so understanding and because she gives me good advice. What advice did she have for you today? She told me to be careful because a big storm is coming. She said that a big storm is coming? Is she a weather forecaster? Not exactly. She says that she can feel it in her bones when a storm is coming. I know it sounds funny, but when she feels it in her bones that a storm is coming, she's usually right. That's not actually so funny. When people get older, the tissue around their joints can become stiff and swollen. Just before a storm, the air pressure often drops, and this drop in air pressure can cause additional pressure and pain in swollen joints. So when your great grandmother tells you she thinks a storm is coming, she probably has some aching in her joints from the decreasing air pressure. Then I had better pay more attention to my great grandmother's weather forecasts. Oke, itu tadi, teman-teman. Jadi si cowok dia curhat ya ke yang cewek, dia bilang, I talked to my great grandmother on the phone this morning. Tadi pagi aku nelpon nenek buyutku. Kemudian si cewek bertanya, your great grandmother, do you talk with her often? Nenek buyutmu, apakah kamu sering ngobrol sama beliau? Kemudian si cowok menjawab, I try to call her at least once a week. She is a really wonderful woman and she is over 85 years old. I enjoy talking to her because she is so understanding and because she gives me good advice. Aku berusaha menelponnya setidaknya sekali dalam seminggu. Beliau merupakan seorang wanita yang sangat menakjubkan dan umurnya sudah berumur di atas 85 tahun. Saya suka ngobrol sama beliau karena beliau itu sangat pengertian atau nyambung dan karena beliau selalu memberi saya nasihat-nasihat yang bagus. Dan si cewek bertanya lagi, what advice did she have for you today? Nasihat apa yang beliau berikan padamu hari ini? Kemudian si cowok menjawab, she told me to be careful because a big storm is coming. Beliau memberitahuku supaya berhati-hati karena sebuah badai besar mau datang. Kemudian si cewek bertanya lagi, she said that a big storm is coming. Is she a weather forecaster? Beliau berkata bahwa sebuah badai besar mau datang. Apakah beliau itu peramal cuaca? Si cowok terus bilang, not exactly. She says that she can feel it in her bones when a storm is coming. I know it sounds funny, but when she feels it in her bones that a storm is coming, she is usually right. Sebenarnya bukan. Beliau berkata bahwa beliau bisa merasakannya di tulang-tulangnya kapan sebuah badai mau datang. Saya tahu kedengarannya memang konyol atau aneh. Namun ketika beliau merasakan hal tersebut di tulang-tulangnya bahwa sebuah badai mau datang, beliau itu biasanya benar. Kemudian that's not actually so funny. When people get older, the tissue around their joints can become stiff and swollen. Just before a storm, the air pressure often drops, and this drop in air pressure can cause additional pressure and pain in swollen joints. So when your great-grandmother tells you she thinks a storm is coming, she probably has some aching in her joints from the decreasing air pressure. Sebenarnya nggak aneh kok. Ketika orang beranjak lebih tua, jaringan di sekitar persendian mereka itu bisa menjadi tegang dan bengkak. Tepat sebelum badai tiba, tekanan udara itu biasanya menurun. Dan penurunan tekanan udara ini bisa mengakibatkan tekanan tambahan dan rasa sakit di persendian yang bengkak. Jadi ketika nenek buyutmu memberitahumu beliau merasa kalau sebuah badai mau datang, beliau mungkin mendapatkan atau merasakan rasa sakit di persendiannya
dari tekanan udara yang menurun. Kemudian si cowok bilang, then I had better pay more attention to my great grandmother's weather forecasts. Kalau gitu aku sebaiknya lebih mendengarkan nasihat dari nenek buyutku mengenai cuaca lain kali. Oke, kita cek number 35 ya. Kemudian ada pertanyaan juga untuk nomor terakhir nanti kita bahas. Oke, nomor 35 pertanyaannya. Number 35. How often does the man usually talk to his great-grandmother? Oke, how often does the man usually talk to his great grandmother? Seberapa sering si cowok biasanya menelpon atau ngobrol dengan nenek buyutnya? Nah, tadi si cowok bilang, I try to call her at least once a week. Saya akan menelpon beliau setidaknya sekali seminggu. Ya, kita cek ABCD yang dengarannya setiap minggu atau sekali seminggu. Yang alpha every evening, setiap sore. Bukan ya, teman-teman, kalau setiap sore berarti setiap hari dong. Kalau yang Bravo every week, setiap minggu. Nah, ketemu jawabannya adalah yang Bravo, ya. Kalau yang Charlie every Sunday, setiap hari Ahad. Bukan, harinya tidak disebutkan ya. Kalau yang Delta every month, setiap bulan. Bukan setiap bulan, tadi dia bilangnya once a week, berarti setiap minggu ya. Berarti jawabannya yang Bravo. Lanjut number 36. Number 36. What did the man's great-grandmother tell him on the phone this morning? Oke, what did the man's great-grandmother tell him on the phone this morning? Apa yang nenek buyutnya si pria katakan pada si pria di telepon tadi pagi? Nah, tadi ketika si cewek bertanya ini, si cowok menjawab, she said that a big storm is coming. She told me to be careful because a big storm is coming. Jadi, beliau memberitahuku supaya hati-hati karena badai besar mau datang. Oke, kita cek ABCD yang bunyinya sama ya. Yang alpha that she was 85 years old, bahwa beliau sudah berumur 85 tahun. Bukan ya, itu yang ngomong si cowok, ngomong ke yang cewek. Yang ditanyakan adalah yang dikatakan sama nenek buyutnya si cowok ke yang cowok. Berarti alpha bukan. Kalau yang Bravo, that a storm was coming, bahwa sebuah badai mau datang. Nah, ketemu jawabannya adalah yang Bravo. Ya, teman-teman. Kalau yang Charlie, that she was under great deal of pressure, bahwa si nenek buyutnya itu berada dalam tekanan yang sangat besar atau berat. Bukan ya, bukan itu. Kalau yang Delta, that she wanted to become a weather forecaster, bahwa nenek buyutnya ingin menjadi peramal cuaca. Tidak ada keterangan apakah nenek buyutnya pengen jadi peramal cuaca atau tidak. Berarti Delta nggak bisa, jawabannya adalah yang Bravo. Kemudian number 37. Number 37. Where does the man's great-grandmother say that she feels a storm coming? Okay, where does the man's great-grandmother say that she feels a storm coming? Di manakah nenek buyutnya si pria berkata bahwa beliau itu bisa merasakan badai mau datang? Nah, tadi she feels that, si cowok bilang kalau she feels it in her bones when a storm is coming. Jadi dia bisa merasakan badai itu mau datang di tulang-tulangnya, kata si cowok. Ya, berarti kita cek ABCD yang bilang di tulang-tulangnya. Yang alpha in her bones, di tulang-tulangnya. Nah, ketemu ya, jawabannya adalah yang alpha, teman-teman. Lanjut number 38. Number 38. What will the man probably do in the future? Nah, ini teman-teman yang ditanyakan salah satu tadi, ada yang bertanya, caranya memahami makna nomor soal terakhir bagaimana? Kadang ada jebakan jawaban yang hampir sama. Nah, ini yang saya bilang teman-teman. Contoh ya, pertanyaannya apa yang akan dilakukan sama si cowok di masa depan? Nah, tadi berarti ini merujuk ke percakapan terakhirnya si cowok. Ketika si cewek udah menjelaskan tadi. Sebenarnya kejadian itu nggak lucu kok, atau nggak aneh, nggak funny. Kayak gitu. Jadi intinya orang tua itu kadang bisa merasakan rasa sakit ketika badai mau datang karena sebelum badai datang tekanan udara turun, kemudian persendiannya itu kayak tertekan gitu ya, atau tertekan gitu, jadi yang bengkak itu terasa sakit, kata si cowok. Terus kata si cewek. Terus si cowok bilang, then I had better pay more attention to my great grandmother's weather forecast. Kalau gitu aku harus memperhatikan atau lebih mendengarkan ramalan cuaca dari nenek buyutku. Ya sudah, kita hubungkan aja dengan yang itu ya, teman-teman. Kita cek yang alpha, call his great grandmother less often, tidak sering-sering lagi.
ya, atau mengurangi sering-seringnya menelpon nenek buyutnya. Bukan ya, karena tidak ada penyesalan sama sekali si cowok mendengarkan nasihat nenek buyutnya. Bahkan si cowok bilang kalau dia bakalan lebih mendengarkan nasihatnya si neneknya. Berarti alfa bukan. Kalau yang bravo, watch the weather forecast with his great grandmother. Menonton tayangan ramalan cuaca dengan nenek buyutnya. Tidak ada keterangan si cowok bakalan nonton ramalan cuaca sama nenek buyutnya habis ngobrol sama si cewek ya. Berarti bravo nggak bisa. Yang Charlie, help his great grandmother relieve some of her pressures. Membantu neneknya mengurangi beberapa tekanan yang dirasakan neneknya tersebut. Bukan juga, tidak ada keterangan si cowok bakalan membantu nenek mengurangi tekanan yang dirasakan sama neneknya, karena nggak bisa. Ya, bagaimana si cowok bisa mengurangi tekanan karena udah alami, udah wajar seperti itu. Jawabannya adalah yang delta, teman-teman. Believe his great grandmother's predictions about the weather. Mempercayai ramalan atau prediksi mengenai cuaca dari nenek buyutnya. Seperti itu. Nah, itu tadi merujuk kepada yang kalimat terakhir si cowok, yaitu dia bilang, then I had better pay more attention to my great grandmother's weather forecasts. Seperti itu. Dan memang ABCD yang satu-satunya yang ada di teks hanya yang delta, ya teman-teman. Nah, mungkin ada pertanyaan dulu sebelum lanjut ke ronde berikutnya. Silakan teman-teman. Kalau nggak ada, kita coba lagi ya. Semakin teman-teman terbiasa, semakin teman-teman terbiasa dengan mendengarkan percakapan panjang dalam bahasa Inggris, ya teman-teman. Intinya kita latihan. Lanjut ke ronde berikutnya, jangan takut salah, dicoba dulu. Silakan teman-teman. Now we will begin part B with the first conversation. Questions 31 through 34. Listen to a conversation about a college course. Hi, Mike. I've been trying to get in touch with you. I wanted to ask you about the Introduction to Sociology course you took last semester with Professor Patterson. Why did you want to know about that course? Well, Professor Patterson is teaching it again next semester, and I think I might take it. I wouldn't do that if I were you. Why not? Was it a terrible course? All the professor did was lecture day after day after day. He's a good enough lecturer, but I prefer courses where the students can participate more. I found it quite boring. That course doesn't sound so bad to me. In fact, I like that kind of course. You can listen to the professor's ideas and not feel any pressure to come up with something to say. Well, then maybe this course is for you. Number 31. Who is taking part in this conversation? Number 32. Why does the woman want to talk with Mike? Number 33. What kind of course does the man prefer? Number 34. How does the woman feel about Professor Patterson's course? Oke, yang sudah nemu jawaban boleh dikirim ya, teman-teman. Di chat, and then we will discuss them together. Silakan. Oke, ada jawaban oke, Alpha Charlie, Delta Charlie, ACDC, ACDC, ACBD, AADC, ADBA, CDDA, AADC. Mari kita cek bersama ya, teman-teman. Kita dengarkan kembali dengan skripnya supaya mudah untuk membahas nanti, oke? Hi, Mike.
I've been trying to get in touch with you. I wanted to ask you about the Introduction to Sociology course you took last semester with Professor Patterson. Why did you want to know about that course? Well, Professor Patterson is teaching it again next semester, and I think I might take it. I wouldn't do that if I were you. Why not? Was it a terrible course? All the professor did was lecture day after day after day. He's a good enough lecturer, but I prefer courses where the students can participate more. I found That it co- quite boring. That course doesn't sound so bad to me. In fact, I like that kind of course. You can listen to the professor's ideas and not feel any pressure to come up with something to say. Well, then maybe this course is for you. Oke, itu tadi ya teman-teman. Jadi si cewek dia bilang ke Mike, "Hi Mike, I've been trying to get in touch with you. I wanted to ask you about the Introduction to Sociology course you took last semester with Professor Patterson." Nah, sebenarnya detail-detail seperti ini nggak terlalu penting ya, kayak sociology course seperti itu nggak terlalu penting, teman-teman. Oke, intinya dia bilang, "Halo Mike, aku sudah berusaha menghubungimu." Nah, ini get in touch itu juga idiom, teman-teman. Get in touch itu artinya menghubungi atau tetap terhubung, stay connected, seperti itu ya. Jadi, aku sudah berusaha menghubungimu dari tadi. Aku pengen menanyaimu mengenai Introduction to Sociology course yang kamu ambil semester lalu dengan Profesor Patterson. Kemudian si cowok menjawab, "Why did you wanna know about that course?" Kenapa kok kamu pengen tahu mengenai kelas tersebut atau mata kuliah tersebut? Kemudian si cewek menjawab, "Well, Professor Patterson is teaching in again next semester and I think I'm gonna take it." Jadi Profesor Patterson itu mau ngajar lagi semester depan dan saya rasa saya ingin mengambilnya. Kemudian si cowok dia bilang, "I wouldn't do that if I were you." Saya tidak akan melakukannya jika aku adalah kamu. Kemudian si cewek tanya, "Why not? Was it a terrible course?" Kenapa kok tidak? Kenapa nggak pengen ngambil? Apakah itu termasuk kelas yang nggak enak? Kemudian si cowok menjelaskan, "All the professor did was lecture, day after day after day. He is a good enough lecturer, but I prefer courses where the students can participate more. I found it quite boring." Yang dilakukan profesornya hanya ceramah, hari demi hari demi hari. Maksudnya terus-menerus ya. Dia sebenarnya seorang dosen yang cukup baik atau cukup bagus, namun aku lebih menyukai kelas di mana para mahasiswanya bisa berpartisipasi lebih banyak. Saya merasa kelasnya Profesor Patterson itu membosankan. Kemudian si cewek membalas, "That course doesn't sound so bad to me. In fact, I like that kind of course. You can listen to the professor's ideas and not feel any pressure to come up with something to say. Mata kuliah tersebut tidak terdengar buruk buatku. Sejujurnya saja, saya suka dengan kelas yang seperti itu. Kamu bisa mendengarkan ilmu dari profesornya tanpa harus merasa tekanan untuk tiba-tiba disuruh ngomong sesuatu yang belum kamu persiapkan." Kemudian si cowok bilang, "Well, then maybe this course is for you." Oke deh, kalau gitu berarti kelas ini memang buat kamu, cocok buat kamu. Seperti itu. Oke, kita cek number 31. Number 31. Who is taking part in this conversation? Oke, who is taking part in this conversation? Eh, siapa yang terlibat di percakapan tadi? Nah, si cowok tadi adalah seseorang yang sudah mengambil Number kelas. 32. Sorry, teman-teman. Jadi seseorang yang sudah mengambil kelas di semester sebelumnya. Si cewek dia mau ngambil kelas itu semester depan. Nah, berarti mereka lagi belajar, berarti mereka adalah mahasiswa, ya. Kemudian ada yang tanya juga, AIMA itu apa? Nanti kita bahas, teman-teman. Jadi mereka adalah dua mahasiswa, berarti jawabannya yang alfa ya, teman-teman. Two students, dua mahasiswa. Karena mereka masih ngambil kelas seperti itu atau masih belajar seperti itu. Oke, kemudian AIME ini singkatan ya, teman-teman. Sebentar saya tulis. Jadi AIME ini singkatan ini, teman-teman. I am to. Nah, I am to itu artinya sama kayak I will. Seperti itu.
Jadi I'm itu singkatan I'm too. Jadi dipendekkan. Kalau di speaking kita ngomong itu orang Inggris biasanya dipendek-pendekkan seperti itu, digabung-gabung biar cepat kalau ngomong, menyingkat waktu seperti itu. Jadi I'm itu artinya I'm gonna juga bisa ya, I'm gonna juga sama. Jadi artinya sama. Aku akan seperti itu. Oke, kita lanjut. Mungkin ada pertanyaan lagi dulu sebelum lanjut, teman-teman? Kalau nggak ada, kita lanjut ya ke number 32. Number 32. Why does the woman want to talk with Mike? Oke, why does the woman want to talk with Mike? Kenapa si cewek pengen ngomong sama Mike? Nah, tadi si cewek bilang, I've been trying to get in touch with you. Saya sudah berusaha menghubungimu. I wanted to ask you about the introduction to sociology course that you took last semester with Professor Persson. Aku ingin menanyaimu mengenai mata kuliah Introduction to Sociology yang kamu ambil semester lalu bersama Profesor Persson. Kita cek ABCD. Yang alpha, she wants his opinion of sociologists. Si cewek menginginkan opini si cowok mengenai para ahli sosiologi. Bukan ya, karena dia hanya pengen tanya aja mengenai kelas yang sudah diambil sama si cowok. Seperti itu. Berarti alpha bukan? Kalau yang Bravo, she wants to hear him lecture. Si cewek pengen mendengar si cowok memberikan kuliah. Bukan ya, teman-teman? Kalau yang Charlie, she wants to know about the course he took. Si cewek ingin mengetahui mengenai sebuah mata kuliah yang si cowok ambil sebelumnya. Nah, ketemu jawabannya adalah Charlie, ya, teman-teman. Kalau yang Delta, she wants to meet Professor Persson. Si cewek ingin bertemu Profesor Persson. Bukan ya, karena kalau ketemu Profesor Persson ngapain nyari-nyari si cowok? Langsung aja ke Profesor Persson. Seperti itu ya. Berarti jawabannya yang Charlie, teman-teman. Lanjut lagi ke number 33. Sebentar. Oke. Ke number 33. Number 33. What kind of course does the man prefer? Oke, what kind of course does the man prefer? Jenis mata kuliah yang seperti apa yang disukai sama si cowok. Nah, kalau si cowok tadi dia bilang, I like a course where the students can participate more. Saya suka kelas yang mahasiswanya itu lebih berpartisipasi, kayak gitu ya, atau lebih terlibat, aktif. Jadi nggak cuma mendengarkan, menulis, mencatat, nggak seperti itu. Oke, kita cek ABCD. Yang alpha, a course where the professor lectures. Sebuah mata kuliah di mana profesornya itu hanya memberikan kuliah saja. Maksudnya berarti dia hanya mendengarkan saja. Bukan ya, karena dia merasa kalau kelas seperti itu tadi boring, teman-teman. Kelasnya Profesor Persson itu lecture day after day tadi itu boring. Berarti alpha bukan. Kalau yang Bravo, a course where the students just listen and take notes. Mata kuliah di mana para mahasiswanya itu hanya mendengar dan mencatat. Itu bukan, karena dia nggak suka pasif ya, si cowok sukanya terlibat di diskusi. Berarti Bravo bukan. Kalau yang Charlie, a course with Professor Persson. Mata kuliah atau kelas bersama Profesor Persson. Bukan ya, jelas-jelas dia tadi bilang, I wouldn't do that if I were you. Aku nggak akan melakukan itu jika aku adalah kamu. Maksudnya nggak akan mengambil kelasnya Profesor Persson karena si cowok merasa kelasnya Profesor Persson itu membosankan. Berarti Charlie bukan. Kalau yang Delta, a course where the students take part in discussion. Mata kuliah di mana para mahasiswanya terlibat atau take part itu memiliki giliran kayak gitu ya. Take part in discussion. Jadi untuk berdiskusi atau dalam diskusi. Oke, jawabannya adalah yang Delta. Oke, number 34. Number 34. How does the woman feel about Professor Patterson's course? Okay, how does the woman feel about Professor Patterson's course? Bagaimana perasaan si cewek mengenai kelasnya Profesor Persson? Nah, kalau si cewek itu kebalikannya si cowok ya, teman-teman. Dia suka dengan kelas yang hanya mendengarkan saja. Jadi dia kayak khawatir kalau tiba-tiba disuruh ngomong sesuatu yang dia belum persiapkan. Oke, kita cek ABCD yang bilang kalau dia suka. Yang alpha, she thinks it will be boring. Dia merasa kelasnya Profesor bakalan membosankan. Bukan ya. Kalau yang Bravo, she doesn't want to take it. Si cewek tidak mau mengambilnya. Itu juga bukan. Yang Charlie, it sounds good to her.
terdengar baik buat dia. Nah, ketemu jawabannya yang Charlie yang kemarin saya bilang, teman-teman. It sounds good to me. Itu caranya bilang I like it. Saya menyukainya. Itu cara sopannya. Misalkan I don't like it. Saya tidak menyukainya. Itu kita bilangnya it doesn't sound good to me. Tidak terdengar baik buatku. Nah, itu caranya sopan bilang suka tidak suka. Oke, jawabannya adalah yang Charlie. Nah, dari ronde ketiga mungkin ada pertanyaan dulu sebelum lanjut ke ronde terakhir. Silakan, teman-teman. Kalau ada vocab-vocab, teman-teman tulis ya, karena nanti ketika teman-teman tes, kemungkinan vocab yang teman-teman koleksi di kelas seperti ini akan keluar lagi. Kalau nggak ada, kita lanjut ke the last section, teman-teman, ke nomor berikutnya ya. Dicoba dulu, jangan takut salah, silakan teman-teman. Questions 35 through 38. Listen to a conversation about a new solar energy plant. I was reading in last night's paper that the utility company wants to build a solar energy plant in the desert not far from here. Do you think that's a good idea? A good idea? It's a great idea. Solar energy is the energy of the future. It's clean, it's safe, and it's abundant. What could be better? Won't the utility company just raise our rates to pay for this new plant? Well, the newspaper said that the utility company would need extra money to get the plant going, but in the long run, rates would be lower. And to have a constant supply of energy, that's a small price to pay. I'm not convinced that the price will be small. Number 35. How did the man learn about the new solar energy plant? Number 36. Where will the solar energy plant be constructed? Number 37. According to the man, what is a benefit of solar energy? Number 38. How does the woman feel about the proposed solar energy plant? Baik, yang sudah nemu jawaban boleh dikirim di chat, kemudian kita bahas bersama. Silakan teman-teman. Oke, ada jawaban BADA, ada BCBA. Oke, itu saja. Baik, mari kita cek bersama ya, teman. Ada ABBA. Oke, let's do it together, guys. I was reading in last night's paper that the utility company wants to build a solar energy plant in the desert not far from here. Do you think that's a good idea? A good idea? It's a great idea. Solar energy is the energy of the future. It's clean, it's safe, and it's abundant. What could be better? Won't the utility company just raise our rates to pay for this new plant? The newspaper said that the utility company would need extra money to get the plant going, but in the long run, rates would be lower. And to have a constant supply of energy, that's a small price to pay. I'm not convinced that the price will be small. Oke, itu tadi ya, teman-teman. Jadi si cowok dia bilang ke yang cewek, I was reading in last night's paper that the utility company wants to build a solar energy plant in the desert not far from here. Tadi malam saya membaca koran, dikatakan bahwa perusahaan utilitas ingin membangun sebuah pembangkit listrik tenaga matahari di gurun yang tidak jauh dari sini. Kemudian si cewek bertanya, do you think that's a good idea? Kau merasa itu ide yang bagus ya? Kemudian si cowok bilang, a good idea? It's a great idea. Solar energy is the energy of the future. It's clean, it's safe, and it's abundant. What could be better? Ide bagus, ini tuh ide yang sangat menakjubkan. Energi matahari itu adalah energi dari masa depan. Dia bersih,
dia aman, dan jumlahnya melimpah atau abundant itu banyak sekali, tak terbatas ya. Apalagi yang bisa lebih bagus atau lebih baik. Kemudian si cewek bertanya, won't the utility company just raise our rates to pay for this new plant? Bukannya nanti perusahaan utilitas bakalan menaikkan biaya tagihan untuk pembangkit listrik yang baru ini? Kemudian si cowok bilang, the newspaper said that the utility company would need extra money to get the plant going. But in the long run, rates will be lower and they have a constant supply of energy. That's a small price to pay. Di koran dikatakan kalau perusahaan utilitas akan butuh uang tambahan atau uang ekstra untuk menjalankan pembangkit listrik ini. Namun, lama-kelamaan nanti, biayanya akan turun dan mereka akan memiliki persediaan energi yang terus-menerus atau tak terbatas. Itu merupakan harga yang sedikit untuk dibayarkan. Kemudian si cewek menjawab, I'm not convinced that the price will be small. Aku nggak yakin atau aku nggak percaya kalau harganya nanti bakalan kecil atau bakalan murah seperti itu. Oke, kita lanjut ke number 35. Number 35. How did the man learn about the new solar energy plant? Alright, how did the man learn about the new solar energy plant? Bagaimana si pria mengetahui, learn di situ artinya mengetahui ya, teman, bukan belajar, karena learn punya arti lain yaitu mengetahui. Jadi bagaimana si pria bisa tahu mengenai pembangkit listrik tenaga matahari yang baru itu? Nah, tadi dia bilang, I was reading in last night's paper. Jadi aku baca di koran tadi malam. Berarti dia taunya dari koran ya, teman-teman. Kalau yang alpha from a friend, dari seorang teman, bukan. Kalau yang bravo from the newspaper, dari koran. Nah, ketemu nomor 35, jawabannya adalah yang bravo. Dia tadi taunya dari koran. Oke, lanjut number 36. Number 36. Where will the solar energy plant be constructed? Where will the solar energy plant be constructed? Di manakah pembangkit listrik tenaga mataharinya akan didirikan atau dibangun? Nah, tadi si cowok bilang, in a desert not far from here. Di sebuah gurun yang tidak jauh dari sini. Berarti nggak jauh ya, kita cek ABCD. Yang alpha, in a far desert. Di gurun yang jauh. Bukan, yang salah adalah kata jauhnya ya, teman-teman. Tadi di teks bilang, in a desert not far from here, yang tidak jauh dari sini. Berarti alpha bukan. Kalau yang bravo, close by, di dekat-dekat situ, di dekat-dekat mereka maksudnya ya. Kemungkinan bravo bisa, kita tahan dulu. Yang Charlie, at the utility company's headquarters, di markasnya perusahaan utilitas. Bukan ya teman-teman, karena bangunnya bukan di markas, tapi di gurun tadi ya. Charlie bukan. Kalau yang delta, the man has no idea. Si cowok tidak tahu. Bukan ya, karena jelas-jelas tadi di awal sendiri si cowok bilang kalau pembangunan pembangkit listrik tenaga mataharinya di gurun yang tidak jauh dari tempat mereka. Berarti jawabannya adalah yang bravo, yang close by. Oke, teman-teman. Lanjut lagi number 37. Number 37. According to the man, what is a benefit of solar energy? According to the man, what is a benefit of solar energy? Menurut si cowok, apa sih salah satu keuntungan dari tenaga matahari? Nah, tadi si cowok nyebutkan ada 3 keunggulan dari tenaga matahari. Yang pertama, it's clean. Tenaga matahari itu bersih, tanpa polusi maksudnya ya. Kemudian yang kedua, it's safe, aman. Karena nggak ada kabel di jalan-jalan, ya, nggak ada tiang juga. Kalau yang ketiga itu it's abundant, jumlahnya tak terbatas atau tak terhingga. Oke, kita cek ABCD yang menyebutkan salah satu tadi ya. Yang alpha, it's cheaper in the short run. Harganya bakalan lebih murah di awal-awal. Bukan ya, karena jelas-jelas ketika si cewek tadi bertanya, won't the utility company raise our rates to pay for this new plant. Jadi bukannya nanti perusahaan utilitas bakalan menaikkan harganya ya. Kemudian si cowok menjawab, it is said in the newspaper that the utility company will need extra money to get the plant going. Jadi memang si
perusahaan utilitas bakalan membutuhkan uang tambahan untuk menjalankan di awal-awal. Jadi benar si cewek, ya. Berarti yang Bravo bukan, teman-teman. Kalau yang Charlie, the plants far away. Pembangkit listriknya itu letaknya jauh dari tempat mereka. Bukan ya, karena jelas-jelas tadi in a desert not far from here di awal kalimat atau di soal sebelumnya tadi. Berarti Charlie bukan, jawabannya adalah yang delta. It exists in large quantities. Tenaga matahari itu ada di jumlah yang besar. Nah, tadi diwakili dengan kata abundant. Tulisannya abundan tadi, teman-teman. Artinya melimpah atau banyak. Seperti itu. Berarti jawabannya adalah yang delta. Oke, lanjut number 38. Number 38. How does the woman feel about the proposed solar energy plant? Oke, how does the woman feel about the proposed solar energy plant? Bagaimana perasaan si cewek mengenai pembangkit listrik tenaga matahari yang diajukan atau yang baru? Nah, si cewek tadi dia dari awal khawatir mengenai harga ya, teman-teman. Jadi dari awal dia tanya ketika si cowok bilang atau senang dengan berita di koran bakalan ada pembangkit listrik tenaga matahari yang dekat dengan tempat mereka, si cewek bilang, do you think that's a good idea? Kamu kira itu ide yang bagus ya? Kemudian si cowok menjawab, itu ide yang sangat bagus. Kemudian si cewek bertanya lagi, bukannya nanti harganya bakalan naik? Si cowok membenarkan, di awal-awal memang bakalan naik, tapi lama-kelamaan nanti. Mungkin ada yang ditanyakan, teman-teman? Silahkan. Kalau nggak ada, saya mute dulu. Oke. Kemudian si cewek di akhir tadi dia juga bilang, I'm not convinced that the price will be small. Aku nggak percaya kalau harganya nanti bakalan kecil atau murah seperti itu. Nah, berarti dari awal si cewek memang khawatir dengan harga. Ya, kita cek ABCD. Yang alpha, she is concerned it will be too costly. Si cewek khawatir atau cemas atau takut kalau itu nanti bakalan terlalu mahal. Nah, ketemu ya, jawabannya adalah yang alpha. Kalau yang Bravo, she thinks the price is too low. Si cewek merasa harganya itu terlalu murah. Bukan ya, karena dia tadi cemas, dia tanya terus-menerus mengenai harga. Bravo bukan. Kalau yang Charlie, she thinks the plant is totally unnecessary. Si cewek merasa pembangkit listriknya itu sangat tidak perlu. Bukan tidak perlu ya, jadi si cewek sebenarnya juga setuju karena dia masih bertanya apakah bagus atau tidak, cuman dia khawatir mengenai harga. Oke, berarti Charlie bukan. Kalau yang Delta, she thinks the utility company has good idea. Dia setuju dengan idenya perusahaan utilitas. Bukan tidak seutuhnya ya, teman-teman, karena dia nggak setuju dengan harganya. Menurut dia bakalan mahal. Seperti itu. Berarti jawabannya yang alpha tadi. Seperti itu. Nah, kurang lebih untuk yang bagian kedua di listening, teman-teman nanti cara mengerjakannya seperti itu. Nah, teman-teman sudah tahu bentuk soal, cara ngerjakan. Teman-teman sering-sering latihan supaya membiasakan telinga kita ya. Dan ya, pokoknya ketika teman-teman nanti sudah terbiasa sama kayak di structure, itu akan jadi insting teman-teman. Bahkan di samping ngapain pun, sambil baca soal, sambil teman-teman mikirin apa, itu masih bisa paham. Seperti itu. Tapi memang harus banyak-banyak latihan. Nanti kalau ada apa-apa bisa japri saya. Seperti itu. Gimana? Mungkin ada pertanyaan dulu sebelum saya tutup. Silakan teman-teman. Nggak ada? Oke, kalau nggak ada saya tutup ya. Thank you so much for having me today, guys. I'll see you again next time. Till I say assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Thank you, Kak. Alright, see you next time, everyone. Have a nice day.